الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aziya cómbar 23 tarík, 1444 Sofar, 19 tarík Septembor 2022. Onorar muntún házir óiyi Bormar bútore hálat onora bekkúne dehór. Bangladecór zero pointor híyantún hoto kisimor problem ókkol solér, Ruáingar janor uore yó hótara asé, Bangladecór hódutor mazé yó hótara asé. Walekin duniyai hámuc ói sai roiyé, Bangladece híinor sombonde kanuni levelor mazé hotá tará hoódde dahá zar, walekin oboido hono ham goríballa tarattún zorurot no. Tóile tolla aziya Ruáinga 2012 Junor 3 tarikor baade lóti onoráre hár wokto wokto onoráre yián zana giyé dé, Borma government adde Moge uggwá sotronc kéla diba añáráre loi. Ruáingare loi Moge adde Bormaye uggwá sotronc kéla de añárar fíçor uore, añárar zominot, añárar góror bútore. Mane daháiti larái dahár, kéla de sotronc. Etolla Ruáinga siyasotdan ókkolore aziya añí kissú sualat goríyum. Onora hámuke sualat inor uore báfiba buli añí acá gorí. Añáre zuab don zorurot no, lekin tuáñre tuñí zuab diba. Tuáñre tuñí fusár loiba, siyasotdan ókkol ziín asó, inore hoiddé. Tuáñre tuñí mocuwara diba. Háfez Solime hoiyótta ziín hoór ín ki sóiyi ki golot? Ruáinga siyasotdan ókkol, zedin lóti tuáñra siyasotor mazé laimmo, zetún laimmo, hétun lóti, zedin lóti laimmo, hédin lóti one onore kodor goijjó né? One onore izzot diyó né? Onor thaimoré one kodor goijjó né? Onor thaimoré zodi one kodor no goró de óile, onoré one izzot no goró de óile, one zodi onor mustakbelolla no báfo de óile, tóile onor hálot iya óiye de héndilla ówa fore diya. Onora Ruáinga siyasot gorór buli hoiyaré, Ruáingare to onora moóntu rakíyaré onora siyasot kélor. One nizor thaimmanoré nize kodor gorí no zano. Zainno? Zodi onora bekkúnore hoiddé, onora zodi onora nizor thaimoré zodi kodor gorí zainno de óita buli, aziya tuáñrar halat endilla no óito, tuáñrar koum loi, tuáñra loi aziya eto dure no óita. Kiyá? Tuáñrar thaimoré kodor gorí no zano de tolla. Aziya halat endilla kiyá óiye hoilé, tuáñra thaimoré hono halotot kodor no goró. Minit minit uggwá insanottún Allaye zibá thaim tuáñre diyé, hér bútore minit minit, sekend sekend onottú kodor gorá fore. Aziya kodor no goré de tolla tuáñra ettefakiyotot ai no faro, tuáñra mustakbelot foóñsi no faro, tuáñra ijtimaiyot nai, tuáñra de asé 24 gónta ekzone arekzonor gilar modé asó, ekzone arekzonore keéngori cúñço goriba yíanot asó. Honíke honíkore dhoóñr manibar lói toiyar nái, dhoóñr hoibar lói toiyar nái. Ze ziddúrot foóñse dúrot te dhoóñr. Enne ze? Etolla aziya añár koumor hálot, Ruáinga siyasotdanor hálot, rasta rasta zalaloti. Mane, tóile onora soón, Bormar bútore Arkanor mazé, Arkanor zominor mazé Moge Ruáingar maiyafuain ókkol dóri loizai loizaiyaré tarár zedún zorurot asé fura gorér. Héndilla age Borma militariye goijjé, Añí onoráre ekkán kilip di feçair, kilip fán fúno onorá. Ibá Busidongor fua óibo. Zibá hotá hoór, onorá fúni só. Hás gorí zedún gurúfor mazé añár Ruáingga baf bái maa boin asó, Facebook, etú Twitter mazé ziín soór, onorá yiáñttu September mac yíanor mazé zibá niki Mog bagi loi military loi maramari gorér bóli hoódde none. Sóiyi ók, sóiyi no ók, ín añárar ducmon. Ehón Moge añára Ruáingga farar mazé zai, ó zena gorédde, zena gorédde. Onoráttu hóbor asé né? Añár lidarottú hóbor asé né? Onorá gurúfor mazé discuss gorá no foribó. Añí fura 50 lak Ruáinggare kétab gorí hoitó hotá iín. Añára juwan juwan maiyafuain dóri zena gorédde, zena gorédde. Ó mor Ruáingga baf bái maa boin ókkol, ó Arkan zobinor hókdar ókkol, matito no der. Añára juwan juwan maiyafuain dóri, juwan juwan maiyafuain dóri loizar goijjé ehón. Ónora Arkan zobinor mazé tilum gorí só, añára Ruáingga maa boin ókkol re, baba ókkol re. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Murubbi kiram, alem ulama, activist bái, zena zindilla zena gorer. Yián to kada good morning ekkan news. Kessú Mog bagi dóri loizar goi. Kessú military dóri loizar goi. Toi midiyar hóbor dilla, ó Arkanor musolman, station dilla dahá zar, uggwá Bangladecor ó Arkanor musolman, ó Bangladecor mazé asó de tará, ó Bangladecor refugee camp or mazé asó de tará. Te ekkán Ruáinggar halotor sai aró hár uggwá lekoiya midiya beggúnottu ekkán de asé knowledge bari zar goi. Toi knowledge barar mazé uggwá oiye ze hotá gín hoiye, makuli hotá. E hotá gín asé Bangladecor jonomonore tura mura hoódde asé. Yá baade asé Bangladecor beca beci dhoóñr dhoóñr asé endilla cóksiyotor mukóttun fúna giyé. Endilla dhaáris asé boithokor mazé, ejlasor mazé endilla Cek Hasina prothom montri hañsé yó dhaáris hoódde ejlasor mazé fúna giyé. Endilla bout montri ókkol Allah yarhamu mori giyé goi, onora fúinno. E beggún de asé mani Arkanor de asé zominor ham gorí di tarare tagot do, itarare mal do, saman do, bodila hoiyaró duniyattú fúrai giyé. Juwan juwan maiyafuain ókkol loizar goijjé bura bútore. Beggúne dua goijjum. Te endilla aró dhoóñr dhoóñr cóksiyot ókkol asé Bangladecor mazé, dhoóñr dhoóñr neta teta ókkol asé, onora hoi faro. Itarare yó beca beci yiánor mazé beca beci research goijjé, ham yiánor mazé Ruáingga koumor de asé enkelabir mosolar mazé beca beci sát diyé de asé. Te age yó diyé, ehóno der. Endilla beca beci Ruáingga koumore ehóno no de no diyé, mouka diyé, zaga diyé, endilla suzug diyé, endilla okto diyé, beca beci diyé. Te hín de asé ehón, 9 October mosolar mazé zodi añára no zanile yó, añárar bái hín de asé ziín niki añárar age age asé, siyasotdan ókkol endilla Ruáingga koumor lekoiya research gorí de bái hín ókkole beca beci zane. Te yá baade asé noiya halotor mazé ehóno de asé Bangladec endilla ekkán tuajju der, ze koumor dalal, fura Ruáinggar ekkán hók kengori Ruáingga fa. Te yiánor mazé asé, yián to hoddin agottú loti midiya ókkolor mazé kessú hotá yó uçér. Yá baade Bangladecor jonomone yó direct hotá. Aijja uggwá bái de asé, onorar muúntu yián niki 4 minit 55 sekend onorar video dekór, yián good morning loi asé, ekkán dile zane hotá hoddé, onorá buzór hotá ín, toi bout báinde Bangla buzé, báinde buzí faijjé, toi añára to zeddur buzír eddur buzír de, yián ekkán makuli hotá. Toi yián ekkán asé endilla ekkán formula diyé bái báiye, ze formula gán Ruáingga koumor de asé demak hotá de, ze hán mazé hámaka lagon sa. Ar de asé ekkán sis. Tañí hotá hoddé yián de Bangladecor hókumotor hoór. Lekin age age de asé hotá ín mana óile yó, ehón itarar hotá mata buzá zadde, Bangladecor midiya foijjonto de asé ham yián, e hotá yiánor hoddé ki hoile, Ruáingga koumor enkelabore de asé tara saájjo modot goríbella. To saájjo modot goríbella hoddé ere e bái báiyor formula mazé buzá zadde, e bái báiye hoddé 12 lak manúic. 12 lak manúic hono Bangladecottu hono 12 lak manúic dahá óibo. Ar hítara loi hono Bangladecor unnoti gorí de no, hítara loi hono faida gorí de hín loi no. Ehón Bangladecottu ekkán ham gorá foré ar Ruáingga koumottu ekkán buzá foré de yián hoile, ítara 12 lakor mazé 12 lak manúic beggúnore lage de no, tarattú bana 10 lak manúic lage. Ya 10,000 manúic lage. 10,000 manúicor mazé endilla 100 maincór mazé uggúa uggúa neta, endilla 100 maincór mosul loi aró uggúa uggúa zimmadar ói aró zasé, endilla tará to mane 10,000 manúic, 12 lak manúic ebbe félai do. Te hote hote 10,000 manúic, Arkanor zobinolla 10,000 manúic ekká faiya. E 10,000 maincóre tará hoódde ki training di aró mozbut gorai. E 10,000 manúic inore Bormar bútore de beçai. Tarár zaga tará azad goró, tarár zaga tará mari aró louk. Yiánor mazé asé, Bangladecor asé, hoódde ki tuáñra itarare training gorai diya asé, manúic inore mozbut goró. Direct alai alani hotá. In hotá zodi age luwa suru óile, ehón tará midiyar mazé aiyér hoór. Lekin fir bi Rohingya koumottú gairot gorá foredde, ó Rohingya koum. Aijja añárar neta, añárar zasé zimmadar kúto hoór hotáre, aijja Bangladecor midiya, Bangladecor zonomone hoódde hotá, in añárattú gairot gorá foribó. Añárattún 10,000 manúic banaite dó, añárattú hono aijja 12 lak manúic zodi 10,000 manúic niyalai, ar bari gori no fari, añárattú inore fara koilla, bot koilla, añára gojji no gori de no, añára bútore endilla manúic banai, endilla añára lorai gojji, maijji, dojji, Bormare sobok di. Lekin beggún zasé nakam. Ekkán añára kamiyabi aijja hásil gori no fari. Aijja kamiyabi hásil goittám buli, óito buli aijja Bormaye añárare zasé hók dibolla toiyar. Aijja añára Bormar halot buzi, Bormar halot buzire ham gora foribó mor báiyain. Bormare ehón mara bade ar kessú nai de. Bormar kulahali generation e ehón saádde Bormare mari norom goron. Ze ke, zintu ar hintu. Etolla buli ehón Bangladecor midiya, Bangladecor research gore, Bangladecor mazé lekafora gore, báiyain de dua midiya ókkol dua ehón ki research gore de? Rohingyar hók Rohingyattu loite, Rohingyattu hámaká tiya foribó, Rohingyattu hámaká mozbut foribó, Rohingyattu training diya foribó, Rohingyattu átiyar diya foribó, Rohingyattu sulo saman laibo, Rohingyattu tagot laibo de hoódde hotá yián, yiánor mazé hotá aiccé de. Toi Bangla to beci no buzileyó, zettóran buzi zettóran mazé hotá yián buza za. Etolla buli mor báiyain, añárattú Arkanor zobinolla buli bana 10,000 manúic zodi añára banai fari de óile, añárattú manúic in kengori banaiyum de formula to onorare diya. Aijja foijjonto añára zodi añí party, añí zori óibo de, añí falana party, añí Arkan loiyum de, añí falana party, añí bade kiyé nai de, in zodi añára mone gori de óile, añárattú inore fara koilla, añárattú inore bonna usibola, añára zasé endilla ar no táibo duniyar mazé. Yá bade añára Allar nozdikot zasé, añára honodin yiánor mazé zasé, añára Allaye añárare maf no goribo. Ar añárar maa bóin zasé, añáralla buli intezar gori bori de. Añár fua aibo, añár bái aibo, añár zasé Arkanor juan aibo, añár hókkin añí faiyum, añár hókkin loi dibo. Allar hañsé duaiyó gorer, zinda asé de ítara, mori giyé de ítara, asé duniyaittú tara hín hoi giyé goi. Ek din na zasé añár bái aibo, añár mo aibo, añár sasa aibo, añár badda aibo, añár fuain aibo, aijja zasé añár Rohingyar generation aibo, añár hókkan loibo, añár maa bóinor izzot kodor, mane bodola loibo, tara duniyaittú hoi giyé goi. Hín ekkán sis. Aijja onorar muúntu aiccé de midiyar mazé, hotá keén hoór onora só, hotá gín onorattú keén lager onora só. Aijja Bangladecor uggúa bái, Allah taala asan formok, beca beci cúndoijja hotá, Rohingya koumor gairoti hotá, ze Rohingya koumottú, team ókkolottu, Rohingya koumor zasé party ókkolottu, endilla zimmadar ókkolottu hoó fore de hotáre, añára to in age fuca fuci gori hotá hoiyí de, sis, aijja elani hotá hoódde. Aijja elan gori hotá hoódde, Rohingya 12 lakottú 10 lak manúic, 10,000 manúic, মিয়ানমার থেকে বাস্তুচ্যুত রোহিঙ্গারা বাংলাদেশে অর্থনৈতিক, সামাজিক ও নিরাপত্তা সহ সব ধরনের ঝুঁকি সৃষ্টি করছে বলে মন্তব্য করেছেন প্রধানমন্ত্রী শেখ হাসিনা। তাদের দ্রুত মিয়ানমারে ফেরত পাঠাতে না পারলে দেশ অনিরাপদ হয়ে উঠবে। সকালে রাজধানীতে বিভিন্ন দেশের সেনাবাহিনীর এক আন্তর্জাতিক সেমিনারে উদ্বোধন করে এসব কথা বলেন শেখ হাসিনা। Ekkán gairoti, ekkán ehsas ówa foribó. বাংলাদেশ সেনাবাহিনী ও ইউএস আর্মি প্যাসিফিকের যৌথ আয়োজনে বাংলাদেশে অনুষ্ঠিত হচ্ছে 4 দিন ব্যাপী 46তম Indo Pacific armies management seminar. 26টি দেশের সেনা প্রতিনিধিরা অংশ নিচ্ছেন এই সেমিনারে। রাজধানীর একটি হোটেলে শুরু হওয়া এই সেমিনারে গণভবন থেকে ভার্চুয়ালি যুক্ত হয়ে এর উদ্বোধন করেন প্রধানমন্ত্রী শেখ হাসিনা। প্রধান অতিথির বক্তব্যে তিনি বলেন, বর্তমান বিশ্বে শান্তি ও নিরাপত্তা নিশ্চিত করা বেশ চ্যালেঞ্জিং। তাই সবার সঙ্গে সুসম্পর্ক বজায় রেখে কাজ করতে চায় বাংলাদেশ। রোহিঙ্গাদের নিজ দেশে ফেরত পাঠানোর ওপর জোর দিয়ে প্রধানমন্ত্রী বলেন, তাদের তাদের আশ্রয় দেয়ায় সব দিক থেকে ক্ষতিগ্রস্ত হচ্ছে বাংলাদেশ। Security dynamics in the current world are ever বর্তমান বিশ্বে নিরাপত্তা ইস্যু বা নিরাপত্তা ঝুঁকির বিষয়টি পরিবর্তনশীল। যে কোনো একটি নিরাপত্তা ঝুঁকি সারা বিশ্বের ঝুঁকি হয়ে দাঁড়াচ্ছে, যার ফলে একটি দেশের উন্নতি বাধাগ্রস্ত হচ্ছে। বাংলাদেশ বাধ্য হয়ে মানবিকতা দেখিয়ে 12 লাখ রোহিঙ্গাকে আশ্রয় দেয়, কিন্তু এর ফলে বাংলাদেশের আর্থসামাজিক প্রেক্ষাপট, অর্থনীতি, পরিবেশ, নিরাপত্তা অস্থিতিশীল হয়ে পড়েছে। Bangladesh has given shelter to more than Nakabil báiyain ókkol, onora zodi kabil hoiyóre boi táile, aijja Arkanor zobinor mazé onora sinarore, onora matárore, aijja Bormaiye guli faiyar gorí, aijja zero point ottu dó táito no dedde, iín onorattu buza foribo. Iín onora zodi no buzódde óile, iín onora zodi buzi no farodde óile, Rohingya fara koilla, aijja zero point or mazé aiyóre guli foijjé de, onora dekótto, bom foijjé de. Aijja Arkani Rohingya báiyain zero point or mazé aiyóre, Bormar simar baáre aiyóre asé moredde, onora dekótto. Bormar guli loi aró, iín buza foribo tuáñrattú, iín buza foribo. Aijja yián kiyólla óiye, añár hoçé, añár báiyain hoçé. Añí zasé eto bosór, 20, 70 bosór, 80 bosór, añár tonzim loi, tonzim goijjé de hín hoçé. Añí hoçé, tuñí hoçé. Aijja bidecor mazé asé mili loi, aijja Arkanor zobinor maa boinore asé, sokkun sim buli hoiyóre asé, añára zasé Arkanor zobinor mazé inkilab gorí buli hoiyóre aijja eto bosór muli asé, iínore support gorí, iínore asé tuwajju di, iínore banai, iínore giya gorí, aijja foijjonto añára nizor ide baáre, iín ki mamela? Te añára ze hoddúr foijjonto añára asé, ekkán bála notija ói fare hoddé iín beggúnor buza foribo. Etalla iín beggúnore buzi aró aijja foijjonto asé Bangladecor báiye hoddé iín buziso, añára ki gorí fari? Añára nizore hástire nize mita fela foribo. Añí kabel, añí kabel ói, lekin añí hamiyar mazé kabel no, añáttu yián buza foribo. Yián mazé ar uggwá bái kabel falla, ó báiyain aiyó, onora añí goijjí de iín golot solot óiye maf sai, tuáñra muntu aiyó, tuáñra ham goró. Iín beggúnore nizor hástire nize mitai aró, aijja foijjonto Arkanor zobinore zodi onorattu maa boinor izzot kodor zodi bodola loito mone hoddé óile, onora zodi Allar nozdike honodin tuáñra iín no goille házi no fariba, iín goríballa buli onorattu formula ókkol asé, ze formula ehón Bangladecor bái hotá hoór, iín beggúnore research gorí, mozbut gorí, buzi aró, onora meherbani gorí ettefak ettehator mazé aijjó goi, aijja foijjonto asé onorar muntu zedún hotá aiccé beggún ettefak kengori ódde, ettefak aiyé de hondilla, iín hoddún formula ókkol aiccé, yá baade asé Bangladecor bái báiye, aijja 12 lak manúcor mazé 10,000 manúc boni aró tuáñra decor hók loibálla buli training dile, hondilla gorí training diba, endilla 100 mazé ekzon zimmadar óile keng keng gorí goríba hoddún hotá hoiyé. Iín beggúnore buzibálla Allah Rohingya báiyainore beggúnore toufik douk. Ar ekta mazé dua gorí, ó Rohingya scholar group mazé asé onorare dawot, Rohingya koumor zasé endilla أذن للذين يقاتلون banaibálla, kuwot banaibálla, Rohingyar koumor hók loibálla buli har uggwá báiyainore mazé research gorí aró Rohingya koumor hók kengori lodi inore formula bai gorí toufik douk. Shukran, jazakallah khair. Ze bái bái hotá tóile añára mari no farir giya, añára te asbab nai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar añára maroiya uille inore añára terrorist bana felor. Iya zin Bangladecor mazé, Bangladec kemor mazé zetará maramari gorer, in híyan mazé gorer de kiyólla hoile, itarare bakaida special line dibálla manúic nai, demak dibálla manúic nai, road map doiya nai, etolla híyanor bútore gorer de tará. Zodi tuáñra itarare bakaida experience dodde óile, tóile tará Bangladecot no táibo, hín bekkún Arkanor zominot zaiyare ín goríballa toiyar óibo. Yá one deikkón, Hasina Wajed sábore hoidde, onor decor mazé marer gai diya. Kiyá? Rohingya eçe ar 2, 4, 5 lak asé de hín, eçe foóñsai dibálla. One, tóile one yíanottún ar one gorí don na añárare. Añárar hoinnin toiyar gorí don. Añárare toiyar gorí don. 57 country r support loiyare, Umamul Muttahidar de asé, rai mocuwara loiyare, one añárare ful toiyar gorí don. Añára 24 gónta loribálla toiyar así. Enno? Yá ze morir, yá moittam diri óto de. Yende mori zargói de no añára. Malaysia ze buli hoi añára doriyat mori zargói, Thailand zar buli hoi faárot mori zargói. One, Bangladecor mazé ekzone ekzone mukabela gorí mari feler. To híyanottún añára Arkanor zominot zai fight gorí ar moronor mazé cóhidor nam manto faibo komse kom. Hasina Wajed sábore añí yían onottún demand gorí de. Añár koumoré, Rohingya koumoré bekar moredde hínottí basailo tuñí. Laanotor mora moredde hínottí basailo, tarare cóhidor mora moribálla toiyar gorí don. Kessú diya no foribó tuáñrattún ar. Duniyai kuthi kuthi miliyon ókkol, dholar ókkol añáráre din añárattú zorurot no, lekin añárar zomin añárattú zorurot. Añárar zomin loibálla añára toiyar gorí don. Yar baade 57 country añáráre ARU to banai diyé. ARU banai diyaré, ARU re keéngorí solibó de, híyanor mazé tará tawajju no de. ARU banaiyé, hoilla uggúa banaiyé, híbar mazé ki ki raká foré de no raké hodo. Óine? Tóile ARU re besa kina goijjé de, añárar koume goijjé. GRC. GRC r zimmadar ókkol. Inore de asé 100 bar, 100 bar kotol goille de, Ruáinggare zulum goijjé de hínor bodola no óibo. Ekzonore 100 bar, 100 bar kotol goille de, Ruáinggare zulum goijjé de hínor bodola no óibo. Kiyá? ARU re GRC ye kúb goronor baade, ARU r namor mazé zedún thiañ foicá aiccé, hín bekkún macállah fati, lamba lamba hoddúr dur dari loi loiyaré. Íne de asé Ruáinggar namor mazé jaraim ókkol goijjé de. Óine? Tóile tolla añí añár siyasotdan ókkolore hoilam, onora ARU de onorare 57 country banai diyé. Lekin ARU re salaibálla zibá tel lage, zibá ges lage, ín onora 57 country ttú lo. Ki loibálla mouka no de. Ze tará ARU re foundation diyaré toiyar goijjíl, hé tará ye hoñsori di feçai ibáre. Hé tará hoñsori di ARU re ahékar. Añí hoilam, Doktor Wakaruddin sáb besara mojbur, e fasa gala hín loi milli goi de. Mojbur óiyale milli goi de besara. Ín añí dekkílam. Mogor íba uggúa dhoóñr manúic accíl. Allah íbare hásti dil. Híbaye ei tarare uore biccác goríyare, guthora farti, motoba farti, inor uore biccác gorí, íbaye nizor namo borbad gorí felaiyé, fura koumor namor mazé dag lagi. Tóile tolla añí aziya añár koumore yián hoiyúm. Ó Ruáinggar siyasotdan ókkol, ó ARU r zimmadar ókkol, hás gorí mastar Rezauddin sáb, onottún aziyar hálotor mazé Bangladec zominor uore ARU r ofis foroze ain, en hoilam duwa, ehónor hálotor mazé ere foroze ain. Walekin añára bodnosib ókkol, añára siyasotdan ókkol, ín de asé, nizor nize katel, nizore nize zulum goredde ere buzuttún. Etolla añára mumikká bori no fari. Aziya añí onorare yiánor dawot dir. Onora ARU re abar buhut baza felon. Onora thiañ loiyaré horai no fariban. ARU hoóde íba uggúa 57 country ye foundation, muntu foundation diya ye de uggúa ARU. Onora siyasotdan ókkole thiañ háiyaré horai no fariban. Hédun onora bajet faiban. Lekin hái no zanor, loi no zanor, nizore nize beizzuti goror. Tuñí tará de tuáñr kurusi asé de yián beci dhoóñr no. Híyan ettún dhoóñr kurusi hoda asé. Híyan óilde ARU re strong goríyare, ARU r compound or mazé boiyare, ARU re develop goríyare, ARU r delegation boniyare, ARU r nomainda boniyare, fura duniyai loi control gorí, Burma government loi mukabela goron, Mog loiyare mukabela goron. Yián óilde sobse dhoóñr Ruáinggar kurusi. Hétolla onora zidún zar zar party loi tete moza maror, ítarare yián hoó zadde, onora meherbani goríyare hámuke nizor koumore ador goijjó de óile, nizore nize izzot goijjó de óile, nizor thaimore kodor goríballa mone hoó de óile, onora ARU r mazé aiyar onora hissadar boni zon goi. Híyar baade ARU r mazé zedún golot solot asé, onora zine dahái dor dahór, añí zendilla dekír endilla onoró dehór. Hín onora zente héçe goli zaiba goi, uin hudbohud zori zaiba goi. Gasór fata zore fán, hín hánnak zori zaibogói kiyá? Héçe ehón homi, behér bekula homi. Añí yar age uggúa ceer foijjílam. ارکان کی ہر شاخ میں الو بیٹھے ہیں، انجام ارکان کیا ہوگا؟ Yá ehón Arkanor siyasot gorí din bekkún ullú ókkol, feñsá ókkol. Hítarar muúntu na, Rohingya maiyafuaindóre zena gorók, mari felók, haçi felók. Hítara kissú nohó, sai táki diba na. Hétolla feñsá híinore bodoli felon onora. Onora hámukói gairot ala morotfuain óiye dé óile, hámukói gairot ala siyasotdan óiye óile, hámukói Rohingyar mozlum siyasotdan óiye dé óile, onora ARU re develop goron. One, tóile onora kamiyab ói faribá. Noóile honódin kamiyab ói no faribá. Hén noó ni de? Onora dehót to ehón. ARU hoó de íba fura Rohingyattu zorurot foijjé de yían onora dehón né? Honó uggúa party, honó duniyar muúntu zaiyaré añí legal en hoité no faribá. Illa ARU bade. Ín onora zanon, onora siyasot goródde no né? Onora zodi politics man no óileyo, politics gorór buli hoó to onora. Onorattún 200, 250 party asé, añí hoi fari. Lekin honó party duniyar muúntu zaiyaré tiyai no faribó, illa ARU bade. Tóile ARU r zimmadar ze bonibó bono kena, hissadar to bekkún falla. En no né? Tóile tolla onora ARU re develop goron na? Onora ARU re zodi develop goron dé óile, aziya ar aziya Bangladec kemor mazé ezzonore ezzone marer, endilla maroiyani óile ki goi de uggúa, bekkún añára social media mazé dehá dé. Ekzonore ekzone marer, ekzonore ekzone haçer, aijja tiyai zaibo goi. Ín bekkún tuáñrar bútottún tuáñra garab ódde ín bekkúne. Héndilla háilla bín na, Arkan Television hoó de íbar uggúa fura takot ói zaibo goi. Kiyá hoilé, ze koumor siyasotdan ókkol strong óibo, hé koumor fighter óitarare izzot dibálla toiyar ói zaibo goi. Mane, tóile tolla, onora zodi strong óiyaré zodi siyasotdan ókkol ettefak ói zor goi dé óile, tuáñrar fighter ókkolore tuáñrare salute goríballa 24 gónta toiyar tákibo. Mane, etolla onora aziyar baade lóti onora ekzonore ekzone izzot dibálla, izzotdar banaibálla onora kucíc goríba buli añí acá gorír. Yar baade Bangladecor kemor mazé edún sudda haiti, edún burai soler kiyólla? Ó mazi ókkol, hek mazi ókkol, said mazi ókkol, tuáñra goródde ki? Zar zar bóde tete dalal boni giyói de. Zar zar bóde tete gobdar boni giyói de. Duniyaye hoiyé, Ruáingga beci dhoóñr mozlum en hoiyé. Ehón duniyaye yían hoór, Ruáingga dhoóñr zalem yían hoór. Kiyá? Tuáñra zedún gorór bekkún Facebook, YouTube, social media mazé bekkún aizar goi, highlight ói zargoi. Mane, tóile etolla, onorare añí yían zanaitó saidde. Onora komse kom 57 country ye tuáñrare zibá ARU banai diyé, híbare muúntu diyaré, duniyar muúntu aiyaré, tíaiyaré, komse kom gold medal óile hásil gorá giyé na. Onora hoiyé de, thiañ loiyaré fárai no faribá onora. Onora thiañlla duñrot deri, ARU re onora bakaida special kanuni cókolor mazé onora develop gorón, tuáñrare duniyaye edún dibo de, tuáñra loiyaré fárai no faribá. Mane, tóile etolla, ARU r ehón zibá halotor uore DG asé, híbare añí yían aros goríyum de, one etara siyasotdan ókkol ziín asé, híin loiyó contract gorón, añárar noya youth ókkol ziín, noya generation ókkol ziín siyasotor mazé lamibálla, fonná foriyaré koumor hédmot goríbálla toiyar óiye, íinoré loiyaré fouran one team tockil di felon. Ehón añárattún ARU beci zorurot óiye, ARU r muúntun hamor beci rasta ókkol niyoli giyé goi, íin onora bekkúne átot loibá buli acá gorír. Eddúror mazé añí rakír, añí Ruáingga, añár zomin Arkan, añí Ruáingga, añár zomin Arkan, añí Ruáingga, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.